Hello, vamos a ver dos sonidos muy fáciles, dos consonantes que, como siempre, una de las consonantes es sorda, en este caso s, como en la palabra sad, y el otro sonido es sonoro, es decir, uso las cuerdas vocales. Z, z, z. La boca hace todo igual, lo único que cambia es que muevo las cuerdas vocales en uno y en el otro sonido no. Sad, buzz. Vamos a ver. Primero la S. S. No es difícil porque usan este mismo sonido en español muchísimo, ¿no? Entonces no tenemos que explicarlo, solo lo vamos a practicar un poco en palabras en inglés. Se representa mucho con la letra S o con dos S en inglés. Sad, say, Sunday, fast, listen, bus, makes, yes, dresser, message, class, kiss, less. Fácil, ¿no? Y tal como en español, que la letra C hace este mismo sonido antes de una I o una E, lo mismo pasa en inglés. Sell, scent, pencil, race, ice, lice, nice. O con una CS, science, fascinating. En el último video vimos la X para el sonido de la C o de la CK, ¿no? En inglés. K, k, k. Pero con la X normalmente después del sonido K tenemos el sonido S, K, S, X, X, ¿no? Oxen, taxi, six, tax. Otra vez. Oxen, taxi, six, tax. Ahora el sonido Z, que no usan en español, o casi no lo usan, pero es igual que la S, solo moviendo las cuerdas vocales, ¿no? Practiquen ese sonido conmigo. Imaginen una abeja ahí haciendo su zumbido. Zzz, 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 zzz. Este sonido casi siempre se representa con the letter Z, ¿no? La letra Z en inglés. Zoo, zipper, zero, zebra, lazy, crazy, daze, amaze, dizzy, puzzle, fuzz, buzz. Pero también hay algunas palabras con S que en lugar de crear el sonido S, creamos el sonido Z, ¿no? Estas son algunas palabras muy comunes. Busy, easy, music, rose, rise. Nota que no digo busy, easy, music, ¿no? Busy, easy, music, rose, rise. Practica esos sonidos vos. Muy bien, ya está.